Mae'n amser i holi, gwrando a darganfod. Ac amser i hel straeon am ddreigiau a bwysfilod. Mae'n amser i wneud llanas wrth helpu i goginio. Ac amser gyda'ch gilydd i chwerthu na breuddwydio. Mae'n amser i chwilota a holi be weli di. Ac amser i hel trychfilod a phethau. Ycha fi! Mae'n amser i dreulio'r boren crwydro yn y sŵ. Ac amser i enwi anifeiliaid ac adnabod pob Oops. Mae'n amser am lol a dwlu, pyjamas glas ar estrys, i sgwrsio am beth bynnag sy'n ei gwneud nhw'n hapus. Mae'n amser, ewch ati i siarad, gwrando a chwarae er mwyn helpu ddatblygu sgiliau iaith a chyfathrebu eich plentyn. Am syniadau, ewch i facebook.com/dechrau cartref.